Assalamu alaykum, rasuy darafi badakin kine katatahtan tubko barci daggu larcibay daggu kunetu FMC-ni dayosino daggi masxasa. Doolat abba Pakistan kisi giddaytuv 14 mukinni tatrusim. Aki carak calamak caafiyat disu dayli fantenaninki malcina bulta wiicat betim tisiddige. Tuabik suteni daggi masxasay adda fakutulkinni tabenumuy arasi daggu. Doolat abba Usmail Cumar Gelle kay giddaytu Pakistan abba Arif Alvihi 14 mukinni tatrusimi ye Pakistan alla tekkehtanimik gedaka arcihi robti cawwalaylat umannac iddi daggimeni tuhitagah doolat abba duwawke cikoddetan farmawkeni hirube Pakistanaka bucureke baadom hadduruh todde dacakka sugeni minkifin cigadda tekke gibdi xaalatatkini yaninimi. Takkay maya doolat abba Usmail Cumar Gelle sinnike gabuti shicbi xukumat migacal 14 mukinni tatrusim. Pakistanu tuhko radarobke xaaxutu sagla bulta takke caafiyat maduba edde daggimte calama sinnili cadakka xatu xilli haytamatikinni geetimanamay. Takkay maya xaalat cilsimkinni awarsan Pakistan rasulu yo galli maroh edda elle tesxesennalla dakatira ye caafiyat madubakka cadad takkem fin cigadda tekkem yo sobbeni COVID-19 daggimte baadoytu kalla mango cayno tahtanna biyoka elle timiddege baado kinnuku robti xaalat eddege xek waderkaduna xaalat cilsimkinni yo sobbeni miye. Pakistan baadollo mehalsaha kaddaca baadat daggimte baado 33 milyon yakkeh yammari edde daggime sugeni. Tawaye lexeye xatufay 4 milyon yakkeh yammari xatu abanam faddimeley. Alafakka amo yakkeh yammari rabe. Alfi koona bollo edde muddimte mumkinni kaadu yo sobbenim tama robuto. Caawe malaka Yunis Cali Geddi tama gufuni helle geeti makkelle Masri rasulu nama haytu hayro Masri ke siragle maraka Tariq Mulat kinni yongoro miye. Tokkel yelle nihyenin angarawat mango mutu kinni walalemi cusbo programi fukuneni toh Jibutil taway kadun cusbo gadis wanah yenin formation xaagiday. Aki carag Jibuti hafageddehtan iriga kaduna madarrat sinni caawe he sharikata kaduna absis moroh sacalali shangaraw kinni yellen minje. Tokkelle mango mutkinni kaduna walalenimi toh adxih caawi xaagida farakahana dadlisanah Masrike Jibuti fanala. Yanih yantu sitalluka abitke calaqat ugittamaka gedaka tama kulsa bahsisana malekinni sitagenima. Candemira Jeneral Zakariya Sheekh Ibrahimi Xasan Busomal muggaacisen hotelella Amerikaka Afrika yedgen cande cusubko commandant yeke Michel Langlin kinni tokkel cadmicih yan garayuka xafitseni tokkel candemira kat yongorwe. Elle metehenikkel kaduna dabbalaha tamakkeli masakaddaha cande kinni kaha soolisenimi tokkel kadunan haraka bandirat dongolo kinni dayusenim. Cafaydaha tugaxtiki Gabuti hafakaduna général de brigade yan Tahir Cali Maxamed ay tuhkal colonel-major yan Maxamed Qayad Gelle. Candek fayetahtan sucul taraxalkinni geeti makka sugenim xiggilak namargah fanalla dafenakinni gadhsenimi ye adxixe Gabuti candeke afakkatimeti cibina fanalay. Afrika komo dhicisita eddaha tugaxtiki Afrikah baadodal daxayri xaddabnal gadhsan tama dhayoseni. Gabutishe tugaxtik wagari sayah dhiinilla timiddige baado yo tamakakka asakat lemkinnim yo sobbeni. Africom eddaha tugaxtiki darafe baadodhaha fanala. Qande Waadollo gersaanah yanin taama kinni tamakkeli jenaqaalah dayyosenimi tokkel fiiruku jenaqaal kaaduna unkaca yanam kinni keenik iyyem. Tokkel komandah yan Michel Langley yaabe Gabuuti Afrikah baaruurak maglalah ractam kinnim yoysobbe. Tamakkele Michel Langley abeh yan yaabah tugahtiki Afrikah waadolu Amerika doggalla keenik geetimtam kinnim yescesse Gabuutih tugahtik kaaduna saayah diinelle kulsihtan baaru kinnuku takkel kaaduna Gabuuti qande gerisahtan taama assakatelem yoysobbe taway kaaduna qusubuku Africom komandah yellem gaacisenih yaninikkeli taamanek aysuku aysele Amerikaki Gabuuti fanal kaaduna nih yan fantaarake tusutalluku abitik gera kaaduna macarbah siisenulum kinnim yoysobbe cabe. Ciggilak qande mirah jenaqaal Zakariya Sheekh Ibraahim yaabe Amerikah Afrikah yeedgen qandek foocat qusubuk muggaacisen Michel Langley tokkel unkaca kinni kaaki yemi kala ciggilise ya marxu Jilani Callo Muusa kabbino. Aujourd'hui, c'est un honneur et un plaisir particulier. Africom qandeh mirahaka Gabuutih munul arxibe kokko arxe Gabuutih tugacat kinni baaru arxi barrasu takkel racalluk kaadu angaaraw kulluk nallemnel kadda rufteleh arxib yanam kinni kokko arxemi tah kaadu agat qande Gabuuti qandeki ofisiyetek kaadu arxih kaadu Casan Basooma Casan al-muggaacisi yanih nana madiibah adda kennita racalluk kaadu koohelle garaynamay Gabuutil kaadu arxibkuk arxe cagitak kaadu fiiruku takkel kaadu kookah doorenih nine taama kaadu kol tamcim kinni ko cagitamay unkacuk arxe Africom miraxinnu kaadu kol cuubehenimih anu kaadu unkacuk arxeh toho kaadu kassisaka namal fikel batanake namay liggidaka utal saksagaalaha miraxinnu kaadu kol elle tabsenih nine arxal arxat sahenih nine cafaydah kaadu yok kaadu ciggilah yan sa'alayi général de brigade henewiya Taahir Cali Maxammad kaadu tama cafaydata yenggeleh yeneh toh kaadu elle tekkehtenemi Jarmana Kustgarda kinnih Africom qandeh miraxinnu kaadu kollo tabisihenimi cagitak kaadu unkac kinni kokko arxe. Akito Gabuutih muno tugacateki Amerikaki Gabuutih fanat fantaraw cagida qandafeleh namal fiketi liggidaka septembral 30 keti tekkehtan cawalal Amerika tekkeh yay takke fan kaadu Amerika us kaaduna wayyelisannul sodu habtahtan giciluk kaadu Gabuuti kattotiya kaddam cokolta kulli caddul kaadu keddogga kinni nannumuy Gabuutih muno habba Ismaacil Cumar Gelle kaadu fantaraw cagida usa kaadu calla keti talluk bit cagida macarroktan Amerikaki Gabuuti fanalay totiyah tugacatek kaadu Amerika Afrikah gaysay barsaluk kaadu derafe waadul wayyelisannul sodu habtahtan gicilu caddul kaadu Gabuuti toho kadda anggetace naba gicilu kinni toho caddul kaadu abtamaya derafe waadul usa kaadu wagri caddabnal nabab nanggicilleh yamanal kaadu ekken carbi kaadu Gabuutih muno maggom kinni kaadu arxat hayta abtam tohoy kinnu kaadu conférence d'Arta kaadu kah nadhigenna Somaliyah wagrihi Cartal tekkehtan magonay tohu kellah bol kaadu rifana wagri yandabbo Somaliya caddul kadda kaha tanggicilli Gabuutih muno qande waadul toho caddul kaadu maggom kinni abnamay namal fike 10 keti takke fan kaadu Somaliyala 3000 kamo takkehtan caskar kinni linomuy toho caskarah tugacateki Somaliyak maggorka kayteli Baladweyni Jalalaqsi tohokkal kaadu maggo barulenkih kaadu qande caddul say wagittahtanimi wagsisaka maggo taamomi kinni gersaanamay akita bana kaadu Gabuutik marimal kaadu hor takkehtan caskar kaadu baritto caddul faddintami haydaka kan kinni kaadu keeni tabanamay tohenkih kaadu wayyelisannul sodu hinangacalluy barsaluk kaadu Somaliyal wagri daabimo kinni Amerikah tugacateki maggo caddul kaadune cokoltaha koosit waadul kaadu fantaraw cagida Amerikaki Gabuuti fanal qandafeleh barsaluk kaadu maggom ne habta Amerika Gabuuti caskarahay arxih kaadu Bataillon d'intervention rapide arxukuy sisik deeroh arxat tanihtan idda qandeh kaadu aalotak mansufah wagittahtanimi kaadu maggom kinni kaadu Amerika ne habtemi koosit waadul nih yan fantaraw Amerikaki Gabuuti fanal qandafeleh takkeli fiiruk kaadu taracalluku takke ammatemi kaadu kaddi gacsa kinniku habnam Africom qandeh sa'alohay ta mas'uulatay kaadu ku kaha doorruhenih ya kul yamceh ta caddul kaadu Gabuuti faddintamah kaadu maggo cokol kaadu abtoh gulguluh kinni tanimoh. Cafayda kelle cabul qande mirahki Amerikak Africom komandah fanala tahniyatah tokkel kaaduna kaadu kinni ittah yeedgenimi. Cibinah afto kinni massosenimi yaqaada bokoracti digir walla ken arḥibisen. Abur iyo masbaano, eedaadku ima karo. Gabuutik cundaanetake bokoracti wakaalatah horaye ANPC dhicsitaa asaakuna eega dhicsitaa cadmarid baanah sugte baaraajah arah kenni gufeenim. Tokkel ken arḥibisem ANPC saqalla Maxamed Xuseen Ducaale ye eega dhicsitaa madabi saqalla Axmed Ibraahim Haag kinni tama raḥay dheyluco dowlat abba Ismaacil Cumar Gelle fakotu kakabeh ya gabuutik naharak cadmarel suga raḥay kak culak sugeenih ya taariikhit culteh ya kinni takka yimmay tama taariikhi cundaaneta barsaana tolle sugtenna yaffimisooluh yo mangwaaruḥa keni bulleeni haddalay adḥih dumi taariikhih kitooba elletanike imaajal kaadu abulu duudan duyyetekkek nammay taswiiril yabloonu dhican duyyetekkeki mangom keni bulleeni keni yaffimiseeni keni baddacisen. Tama baaraajah sugta raḥay Mur de la Honte farangiya fatadḥok sugeenih ya cadmari uma ḥaddat sinamella bidhak suga raḥak sugte dumi dabaanay liggidak 1963 ila 1989 curriyat geenan fanahay. Tokkeli mango sedesi hafakka temeti cundaaneta kinni tama eega dhicsitaa araḥa gufseeni tokkeli kaaduna mango duyye taariikhih racteh ya elletan araḥa kinnuku mangom keni bulleeni tama keni kaaduna tama cundaaneti tohuku istifideenim raaceenim kinnim yo sobbeeni ḥaben. Tama ANPC wakaalata direkteeriyan Maxamed Xuseen Ducaale yaabi takke taariikhi cundaaneta nafimisen faddimta arḥuk eddegutnehnanna makku kinniye kala ḥiggilise ya marḥu Jilaani Kabbinno. Et demain, Bokoracti dadalih ḥaagida wagitahtan wakaalata bokoractike cundaaneti wazaaratah gubaka porte ouverte adḥuku alfim woshakadu kaamulayo wakti elle sugeh yan arḥal kaadu cundaanetah arḥat hayten amma iruh giditu hasakuke berafan kinni tah kaadu takkel duma sugtehtanim kaadu ayyunta barsaanah cundaaneti bartah yaadhigem faddintam kinni hadafah lemta abtoy porte ouvertul muggacisyaanihnan abto kinnukuy tokkeli duma kaadu takkel sugtehtanim kaadu kinnim asaki hora kaadu taadhige sarra kaadu sunu raacih maral tabsoonuh faddintami ḥaagida kinni cundaanetake bokoracti wazaaratal kabu kaadu taha kaadu maggo cukul kinni takkemi takkeli duma kaadu kaamulayo wakti alfim sugeh to ḥaddul bassusu arḥat dowlat abba fakeh ya madabah tuga ḥatteki maggo ḥaddulinki cundaanetaha takke haddal kaadu duma sugtehtanimi kaadu aydaadi ḥaddul kaadu cundaaneti bartam faddintam kinni tah kaadu yaadhigenim faddintam elle kinnihtanikeli arḥat haynihnana afayda kinni tamah. Ḥayyu sedese haddal kimaalih arbacah cundaaneti fanal gedhisak sugen digir anaakarakel ḥabbu afayda kinni gedhseenimo. Tama digir yedefdhi ḥagay waktiye fukneenih ya cundaanetaha yedhigenimay fakkanakka kabtem cundaanetake bokoracti malaakka Hibo Moomin Casowe kinni tama caada ya bokoracti digir kinni anaakarelle kul sugsugemi tokkel ḥayyuke ḥayyu honat racatahtan baadhu hafakinkih kinni edde yengeleenimi waddi qurcan gaaray mango baadhura kinni kah yemeteenimi ye. Tokkel kaadu sedese haddal gedhisak sugeenih yennin cafayda kaaduna fooḥata su direkteerih yan Kaamil Diini kinni kaadu gedhisakka sugtemi tokkeli caada digir wakkaadu fooḥi fudhotemete ya marah galtu kinni yedhigeenima. Tokkel direkteer ḥigila saqalla Kaamil Diini yaabe cafrafati yema benno. Nama sedese kinni sedesel kah geetinama final yay Cafar Kucsuke wo Dabuddake wo Tiyala, la ministre de la Jeunesse et de la Culture, lancement le 2 août hu cartal kah habba hayti tan tiha kinni final kinni degenamay. Akkel akkel sugtemi ḥayyuk addalele ita toobak sugeeni. Ta kucsutu ta ḥarsata mango mari yengele. localité keddi engeleenih tuh, la localité waddi localité tengele, Meduuco tengele, Dallayi, mango kor Cangaru, mango localité de tengelemi, axarra takkel tasa kuna, takkel kah nanem final kinnih, final aytat kino besne, tawa takkel yeeseh yammara in shaa Allah, antra gaba kalle wacdina, in shaa Allah, interrégional aha, le 2 yalli saaqat aha, gumcatti sa carta kinni kembeen waynamay, tokkeki, yayswah yammara in shaa Allah, yalli arge. Tanah tana xaagidaadi ta programa araxatne hayya hayteh tana, cundaane taake, caza wuzara, minister anhara kay nike, xayyu cundaane timi gacala, kurse le gaddagiyan anhara kay, minister kay. Cali Sabiix erkake yale kaadu cundaaniti fanal gadisak sugeenih yanin diger anakanaka, anakarakal Finci Cafayda kenni masuseenimi tama Cali Sabiix sedesel kaaduna. Tama digeri masuseenih yaha fooxat Cali Sabiix Barefe Musa Adan Miigene yerekakay miglisi habbayi Cali Sabiix kaaduna tolletan socolti eddegeetimakka sugeeni tama cundaaniti fanal masusakka sugeenih yanin caada yabo kuracti diger wakelle xabotelle makteeni. Al Finci Cafayda elle kinni keli tokkelle kaaduna Al Finci Cafayda kenni masuseenimi cundaanetay kaaduna tama diger wa digerak sugte kah yeedigeenih yak fooxi fudot yemeeteh yammarah kaaduna tama kelle galto kinni keeni yeedigeenimi tama digeri tugaxte kaaduna dubuku labha hinnay. Sayyoy labhay kadda baratenih yammari eddegeetimak kinni sugeenimi toh kaaduna caada diger waye duma sugteh yaye cusbiseenih cusba fooxa bassisakka araxa dhakseenih yanin digir anakarakka sugte tokkele xabotelle makteenih yanin keli fooxi fudoto yemeeteh yammarah kaadu galto kinni yeedigeenimi tama diger waha tugaxte kaaduna Cali Sabiix leka mullusu directrice tanna Caysa Nuuxo fooxat kinni kakka geetimakka sugtem. Tohukkal tokkel kaaduna rakakay miglisi habba ke préfet kinni yabtimi anharak rakakay miglisi habba Cali Sabiixiki Sharmake Xasan Allaale abeh yan yabaha tugaxtik ta digiri takkel nuy fukkuneh ya toh kaaduna cundaane taake yabo kuracti wuzarata araxa dhagiseh tanna makkutu loomintah tanna tiyaggeda karax dhakseenih yanin diger kinni takkayma kaaduna caada diger wa taway cusba fooxa bassisana caada diger wa dig haanan faddimta arxukuy fukkuneenih yanin diger kinni tohitaagah tama tiyatnangelem ruffuno hayta cundaanete takke kadda barateenih yammara takke kaaduna talukkinne dengeleenih yemi kaal xigilten préfet kinni tokkel Musa Adan Miigene abeh yan yabaha tugaxtik fiidok cundaaneta ke yabo kuracti wuzaratay ta diger wa tuy fukkuneh ya kulsele gadda kinni keeni gixisnah yemi cundaaneta ha tugaxtik kaaduna ta digeriya adhigwa hiya bartaana turaacisana caada digero kaadu dadlisna farakka haanamat kadda muddotenihi tohi sabbataha yufukkuneenih yanin diger kinnuku eddengeleh yammaray namay isorbise fooxi fudoto yemeeteh yammaraka kulsele gaddagi adxeye. Rasi dhaguk caalam dhagu fan kinni tebenumuy caalam dhaguk candiyat Nigeria waqtah yan dhagu kinni Nigeria kaaduna dagarcata magaala kadda rubradeh baadhulu bici kore kadda medmidi kaaduna kore wecak baadhulu bucure biyake xabe tohukkal kaaduna sahda gidbi xaalatat kinni xabemi tohu dabuca kaaduna faagigalla geetimta mango hinnamay kaadu maddur dadalaha dheflih bucure darci hinnamaya bucure taamay gadisakka sugenihi tohinkih afat bem kinni mawarseni 200,000 Nigeria maraka kinni tama wiicat dhaggintemi takkaymay kaaduna baadhuku tolle tammara tama maraha sissuk xato gadsaana araxat haanan faddintaanami kukta kinni usunsunel carakeni xabenima. Abir giddinak sini masosne dhagu tama gidatne kaadele geerak nangoren fanah macu kuraacay kassuway. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello.